Bisa. Ya, suaranya Selamat mungkin kurang malam keras, Bu. Pak Peter. Selamat Selamat malam, malam Bu Pak Nini. Peter dan Pak Bayu. Pak Bayu Selamat juga malam, Bapak Bu. sampai itu. Malam Bu Nini, Oh, silahkan Bu. Sujanto ya. Ya, Malam Bu Saya Nini, ini ya. pakai produknya AB itu mulai dari saya masuk tahun berapa itu Pak Peter, saya lupa. iya, Ya itu ya. pakai V4 Live. Hirvero. Pakai Hirvero. Itu Iya, memang iya. bagus sekali, Pak. Terus pakai itu saya 10 tetes, tapi saya minumnya siang sama malam. Kalau pagi itu kan masih agak fresh gitu, jadi enggak saya minum, cuma siang sama malam 10 tetes. Terus sejak itu saya enggak pernah batuk. Enggak pernah sakit batuk. Dan kalau sebelumnya pagi gimana? Ya sering ya, kadang-kadang kan flu ya. Ini tapi jarang, enggak pernah gitu loh. Jadi terus saya pikir, waduh ini barang bagus sekali gitu. Terus juga saya waktu itu dulu kecepet pintu, sampai berdarah, langsung saya kasih itu, langsung darahnya itu juga berhenti loh Pak Peter. Darahnya itu juga ya berhenti. Terus lama saya bilang, loh sudah kering-kering dia lepas sendiri. Terus saya bilang gini, loh bekasnya kok enggak ada ya gitu ya. Biasanya kan kalau kena gitu tuh pasti ada bekasnya loh. Itu enggak ada. Bisa rasanya kembali gitu normal gitu. Dan juga nek Jampion itu loh Pak Peter. Saya kan minum itu terus, itu jarang. Cuma ya memang kadang-kadang Jampion itu bukan kena apa, kecokot terus makan loh, kecokot. Ini katanya orang-orang dirasani orang. Saya bilang, sopo saya ngerasani kok kecokot terus. Itu bisa toh, bisa. Jadi saya juga kasih saben kali itu minum terus. Sampai sekarang ini saya masih konsumsi itu. Konsumsi Hirvero. Terus V4Live juga saya memang minum, tapi berapa hari sekali gitu. Karena kalau buang air besar itu kan bisa lancar gitu loh, enak gitu. Terus suami saya minum Prolisda itu, dia kan kena Parkinson. Tapi ini dia minum 2 kali, pagi sama malam mau tidur. Itu katanya Pak Peter disuruh minum 3 kali. Ini ya memang enakan, kata badannya enakan, cuma masih kita mengonsumsi obat dari dokter. Maksud saya mau saya lepas, cuma saya kurangi sudah dari 3 ke 2. Dari ketiga seminggu 1 hari 3 kali, saya sekarang 1 hari 2 kali dia minum. Cuma tapi saya bilang katanya Pak Peter suruh nambah 1 kali lagi Prolisdanya, jadi 3 kali kan Prolisdanya. Mungkin nanti bisa ya, kalau 3 ini mungkin bisa jadi 1 sing obat dokter itu kan lebih mengurangi kita daripada minum obat kimia. Jadi saya jarang mau minum obat-obatan yang kalau enggak perlu benar-benar, saya enggak minum obat. Seperti saya enggak pernah minum obat kayak Paramek barang itu enggak pernah itu saya. Jadi mungkin teman-teman kayak apa ya? Ini mungkin teman-teman mau tahu juga nih, Bu Nini ini tinggal di mana, di kota mana, kemudian sekarang ini usianya apa ya, masih fit terus ini? Usia saya 71. Oh iya, domisili di mana, Bu? Di Surabaya, di Ngagel Jaya Tengah, Gang 8 nomor 16. Ini dekat Bilka, daerah dekat Bilkanya ya.